Andi Seto Asapa mengungkap kekecewaannya usai hasil quick count menunjukkan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Makassar nomor urut 1, Munafri Aliyah yang unggul. Andi Seto yang merupakan rival dari Munafri Aliyah dengan nomor urut 2, merasa salah mempercayai orang untuk membantunya di Pilkada Makassar. Hal itu membuatnya gagal meraih suara terbanyak versi quick count. Meski Andi Seto tidak menyebut orang yang salah ia percayai, namun ia tetap meminta maaf kepada seluruh relawannya. Selain itu, Andi Seto tidak lupa juga mengucapkan selamat kepada rivalnya itu atas perolehan suaranya versi quick count.